Los qhia nej ua lub xab npum maj mas kos na. Nej cov niam tsev coob coob leej nej thov tuaj hais tias kom kuv qhia nej ua lub xab npum maj mas kos no thiab lub txiv no ne nws ho pab tau zoo dab tsi thiab vib thim ua yuav ua li cas no ces nej ho caum saib rau daim clip ntawd no kuv yuav qhia rau nej laj iab tag nrho rau hauv qab no. Yam twg nej tsis nkag siab ces nej mam li ho comment tuaj qhia los tias sau ntawv tuaj nug rau kuv sab tom Facebook los yeej tau tag nrho yom. Lub txiv no ces daim tawv, siv daim tawv xwb yom, sab hauv ces nws yog noj tab sis txiv no tej zaum lus Hmoob los yog hu txiv nplai zaj yom, tab sis peb pheej hu maj mas kos xwb, kuv tsis paub tias sab Nyab Laj thiab txawv teb chaws lawv hu li cas yom, tab sis nej pom lub txiv no xwb ces nej yuav paub na. Lub txiv no ces ua laib xab npum zoo nkauj tshaj plaws li xwb, tias ua laib lub zoo nkauj no ne yom. Nej yuav rau xim dab tsi los tau na, hnub no ces kuv ua lub xim liab zoo nkauj li no. Hnub no kuv yuav xaiv ua yog ob lub no ne yom, ua lub no ces raws kev tshawb fawb los no ces nws pab tau ntau ntau yam na yom, nws pab kom yus cov phium num num tshwb tshwb thiab yus phium kab caa xais los tias yus nqaij dawb mos na yom, koj phium nab xwb, koj siv da dej los yeej tau, siv ntxuav muag yeej tau, tab sis nyob rau hauv no ces yuav siv los rau ntsej muag, kuv yuav qhia nej ua siv los rau ntsej muag yom. Nws pab kom yus tsis txhob muaj kab los kab txoom, yog tias koj lub ntsej muag txhob ntsws ntsws thiab nws pab mus rau zoo hiav, pab kom koj txhob muaj xyum xiaj los yog xyum u tas na. Ces raws kev tshawb fawb nyob rau hauv no ces nws yuav muaj kev pab ntau ntau yam li no, yog xam lab rau phium nab xwb yom. Thiab nws tseem pab kom koj lub ntsej muag no nws lud qhuas mas no, yog tias kom nws txhob muaj muaj roj. Qhov zoo tshaj plaws ces nej yuav tsum cim kom tau hais tias nws pab zoo fiav, zoo pob, pab kom koj txhob muaj cov pob qhuav qhuav los tias tej pob uas qhuav nyob rau yus tej phium na yom, thiab nws pab kom koj lub ntsej muag txhob muaj muaj roj. Leej twg muaj npa nham li no ces nej sim coj mus ua siv na. Nws yuav pab tsis tau txhua txhua leej 100%, tab sis nws yuav pab tau rau qee leej uas nej haum nrog rau tus tshuaj no los yog tias lub txiv ntawm no na yom. Tshuaj no ces nyias muaj nyias ib tug ces tej tug los nws siv yuav haum, tej tug ces yuav siv tsis haum. Ces yog tias nej siv yam twg los tsis haum ces nej sim los siv xuj no. Xuj no tib neeg siv coob thiab tib neeg haum coob tshaj plaws li. Hnub no kuv yuav siv los yog uas cov huam xwab xais na. Npes xais los tias huam xwab xab npum cov uas kaj kaj na yom, cov no no ces nej yuav ua tau lub xab npum thiaj tias nws kaj kaj zoo zoo nkauj yam li lub kuv ua no kiag na. Nej tuav li no xwb ces yeej pom yus sab tes nyob rau hauv kiag li los, kaj kaj nram qab no yeej pom yom. Ces nej siv thwj no ua no ces nws yuav tau khov zoo nkauj thiab nws yuav kaj kaj cuag li rau nej thwj no ces nej xav tau los kuv yeej muaj xa rau nej tib si yom. Hnub no kuv yuav siv yog ua daim tais na yom, ob daim tais zoo yam li no na. Daim no ces yog daim ua paj na, ces yuav ua laib lub xab npum ua paj thiab daim no no ces yog cov tais kheej kheej es tib neeg nyiam nyiam ua na. Yog tias leej twg ho tsis tau txawj ua thiab ces nej kuj tiv tam kom daim clip no mus, kuv yuav qhia rau nej ua lub txiv no hais tias yuav muab ua li cas thiaj li tau los yog tias yus tsis txawj ua no ces saib daim clip no muaj qham toj rau nej cov uas nej tsis tau txawj ua. Yog cov txawj ua lawm los haj yam zoo, nej ho paub xub tshiab coj mus ua rau nej tus kheej na. Los kuv coj peb mus ua lub xab npum maj mas kos no ua ke na. Lub no ces lub txiv maj mas kos no tias lub txiv nplai zaj kiag os. Tshwj xeeb tshaj plaws peb yuav tsum muaj cov roj xab npum ntawm no. Cov roj xab npum no ces ua laib zoo nkauj tshaj plaws li. Muaj roj xab npum lawm yuav tsum muaj cov ub pab kos xws li no thiab, xab pes nrog rau kas xiam los tshuaj kas ntev tshuaj ua npuas li no thiab. Yuav tsum muaj xim, muaj xim liab xim ntsuab, tab sis hnub no kuv xim xim liab na. Yuav muaj nab hom los yog tias tshuaj tsw qab thiab hmoov kub ci li no rau peb rau tib si thiab os. Leej twg ho nyiam ua thiab no los nej kuj los caum ua tau, leej twg txawj lawm los haj yam zoo, leej twg tsis tau txawj ces los ua tau na. Kuv yuav siv yog ob daim tais nchuav xab npum no, phim silicone xwb no ces nws zoo zoo na, thiab nej dawj tau xab npum yooj yooj yim tshaj plaws li os cov tais no na. Kuv yuav siv ua ob daim li no rau nej saib, nej nyiam daim twg ces nej mam li ho mus ua rau daim ntawd na. Ua laib zoo zoo nkauj tshaj plaws li, tshwj xeeb tshaj plaws peb yuav tsum muaj ib lub tais hlau li no na yom, ces muab lub huam xwab no coj pais hlais los tias muab cov roj xab npum no coj mus hlais kom nyias tsawv li no. Qhia rau nej hais tias tsis pub siv tais yas los yog tias tais lwm yam na yom, nej siv tais ub no tais yas tej los no ces thaum nej coj mus hau ces nej lub tais nws yuav yaj los yog tias nws tsis yaj los nws muag muag na yom, ces nws tsis zoo na. Es nej yuav tsum siv lub tais hlau li no, muab nruav kom huv si ces coj los hlais cov roj xab npum no rau. Kev hlais roj xab npum no no ces yog tias nej ua ntau ntau li 5 los nce mus, 4 5 los nce mus lawm no ces nej tsis hlais los tau, nej cia li coj mus hau kom yaj lawm xwb. Ho yog hais tias nej ua tsawg tsawg li kuv ua qhia nej no xwb no ces peb yuav tsum tau muab coj los hlais li no txhawm rau kom thaum peb coj mus hau siv lub sij hawm tsawg tsawg kom nws yaj zoo zoo na, thiab tso hluav taws tsis hlob kom nws yaj zoo, peb cov xab npum thiaj li yuav zoo nkauj thiab nej ua tau thiaj li yuav ci ci zoo nkauj. Nej ib txhia nej ua tau xab npum tsis zoo nkauj los vim nej tsis ua yam li kuv qhia no ces nej thiaj ua tsis zoo nkauj xwb. Yog xav kom ua tau zoo nkauj tiag ces nej ua raws li kuv qhia no xwb ces ua tau los. Nej muab hlais li no, hlais nyias nyias li no tag nrho ces nej mam coj mus hau xwb os. Xwb tias lub xab npum no ces lub tib neeg siv coob tshaj plaws thiab cov tsis tau txawj ua ces nej thiaj tsis paub xwb os. Yog yus txawj ua rau yus siv lawm no ces nws yuav pab tau yus zoo thiab ib qho ntxiv los koj yuav pab yam tau nyiaj yom. yom, yuav tsis poob nyiaj mus yuav tab laj los siv na. Yus ua yus siv xwb no ces siv zoo thiab poj phais tshaj plaws li. Thaum nej muab hlais laib li no tag lawm no ces nej saib kiag cov xab npum no ces kaj kaj zoo nkauj no, ib ntsis yuav tau kiag lub xab npum kaj kaj li no na. Hlais tej daim nyias nyias li no xwb os. Thaum hlais laib li no lawm no ces peb yuav tsum npaj cov no coj mus hau ua ntej na. Npaj cov no mus hau ua ntej peb mam li los npaj peb cov tshuaj ntsuab tom qab os. Ok, coj mus hau tau lawm lauj. Thaum nej coj mus hau ces nej rau ib qho dej rau lub yias los yog lub lauj kaub yam li ntawm no ces muab txaib rau saum qhov cub. Nej siv qhov cub dab tsi los tau tag nrho na. Ces nej txhob nchuav dej rau lub no, nej cia li muab coj mus txawb li no rau hauv no xwb os, ces muab lub hau khwb rau. Thaum nej muab lub hau khwb rau ces nej tso hluav taws yau yau li no xwb, tsis pub tso hlob hlob na. Tso hluav taws yau yau xwb koj cov huam xwb xab npum thiaj li zoo nkauj, koj ua tau xab npum thiaj zoo nkauj. Thaum nej hau kiag nej cov huam xwb tag ces nej kav tsij los npaj kiag nej cov tshuaj ntsuab los yog tias lub txiv maj mam kos ntawm no, muab cov nreej no hlais tsuag tsuag na thiab. Qhia rau nej hais tias lub txiv no no ces kuv tsis paub hais tias lus Nyab Laj thiab lus Suav los ces lus hu li cas na yom. Thiab nej cov uas nyob rau sab Fab Kis, nej cov lus txawv teb chaws na yom, kuv tsis paub tias lub npe hu li cas os. Kuv nyob sab Nplog teb na ib tsoom phooj ywg. Ces peb pheej hu maj mam kos thiab sab Thaib kuj tias maj mam kos twb yam nkaus xwb os. Lub no ces lus Hmoob tias lawv hu txiv nplej zaj no. Ces peb tsis aus qhov dawb dawb hauv no, qhov dawb dawb hauv no ces yus coj mus noj xwb os, yuav siv kiag daim tawv xwb na. Daim tawv no coj los kho ntsej muag, coj los kho pob kho fiav, pab kom ntsej muag noo, ntsej muag txhob qhuav, txhob ntsws, txhob muaj kab laus kab txoom xwb. Leej twg muaj teeb meem li no mus ua lub no siv tau na. Lub no ces lub tib neeg siv coob thiab, coob coob leej niam tsev lawv siv haum tshaj plaws li, tab sis tej tug tsis tau paub xuj ua ces thov thov tuaj coob coob leej kuv thiaj muab coj los qhia xuj rau no. Nej muab hlais cov nreej li no tag ces muab coj los suam suam kom mos mos li no na, ces nej yuav muab tuav los tau, yuav muab zos los tau ne yom. Yuav muab tsoo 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 kom mos mos muab rau hauv daim ntaub muab coj los tso kom tau cov kua xwb los tau na. Ho hnub no no ces kuv yuav siv lub cav coj los zos xwb. Thaum nej muab hlais kom tag nrho mos mos li no, ua ntej nej yuav muab hlais li no mas nej yuav tsum ntxuav nej lub txiv kom huv huv na. Ntxuav kom huv thiaj li tsis muaj xwb dab tsi na yom. Ces nej muab hlais kom zoo li no. Hnub no kuv yuav siv yog lub cav zos coj los zos xwb os. Qhia rau nej hais tias nej tsis muaj cav zos nej yuav tsoo los tau, yuav muab tuav los tau na yom, phwj tsis kom tau cov kua xwb. Yog nej xav tau cov cav zos no los no nej mus yuav rau tab laj na, tab laj muaj muag ntau. Nej muab ntim rau lub cav no lawm no ces yuav tsum hais tias rau ib qho dej rau na, yog nej tsis rau dej rau ces ib chim nyeem nyeem cuag li yuav tsis tau kua kiag li os, ces rau kiag ib qho me nyuam dej li ib nta no rau. Rau li no laib lawm ces yus muab zos, yog nej muaj lub cav zos no no ces nej xaj duaj tshaj plaws li. Thaum nej ua xab npum ces ua tau yooj yooj yim xwb yom. Thaum nej muab zos laib mos mos los lawm no ces coj los lim os. Nej ho tsis muaj lub tais no, lub niag tais khab vij tseeb es vij tsam no lim los nej muab kiag rau daim ntaub nyias tsawv, nej muab tsi tsuag kom tau cov kua li no xwb ces yeej zoo ib yam nkaus na. Laib kiag cov kua maj mam kos ces ib co kua nyeem nyeem nws zoo nkauj li no xwb os. Thaum tau li no lawm ces mus saib peb cov roj xab npum seb puas tau yaj os, yaj tas lawm tiag lauj, ces muab tsaws kiag coj los ua na. Thaum yaj tag nrho ces nej kav tsij muab tsaws coj los poo os. Yog hais tias leej twg ho tsis tau txawj ua ces nej saib raws xuj ntawm no yom, rau tshuaj kav ntev, rau tshuaj ua npua, ces rau xim tej rau, ces rau tej tshuaj ntsuab no rau xwb ne yom. Ces ua yooj yooj yim li no xwb, coob coob leej tsis tau nkag siab ua, tab sis nej saib kuv cov clip no xwb, kuv thaij yam hais tias txhua txhua qhab tos rau nej saib kiag na, kuv yuav tsis txiav ib ntu twg tawm pov tseg li. Phwj neb nam los yog qhia rau kuv cov niam tsev txhua leej txhua tus kom nej txawj mus ua rau nej siv, kom nej vam meej, kom nej ho paub hais tias yus ua xab npum rau yus siv tau thiab ua siv hauv vaj hauv tsev los yeej tau tag nrho yom. Qhov no ces rau hmoov kub ci rau thiab. Thaum nej tau rau tag nrho ces nej yuav muab do li no kom sib ntxaus tag nrho ces mam muab cov niag tshuaj ntsuab los tias cov kua txiv mas kos ntawm no coj los rau ces rau ib qho me me tshuaj tsw qab rau kom nws tsw qab thiab. Thaum laib li no tag lawm ces coj los lim na, vim hais tias kuv ua lub caij no txias txias no ces cov xab npum nws muaj ntsis khov txheej saum toj no yom, ces yuav tau muab lim li no kom zoo nkauj mam li coj mus hliv os. Ua ntej yuav hliv nco ntsoov tsuag xab pes ib lwm na cov niam tsev txhua leej txhua tus. Thaum nej tsuag xab pes qhab xwab tag lawm ces nej mam hliv cov kua xab npum no rau hauv lub tais xab npum, thiab lub tais xab npum no nej yuav ua xab npum nej tsuas muab ntxuav kom huv huv na. Thaum nej hliv tag nrho li no ces nej rov qab tsuag ib lwm tua npuas kom tsis txhob muaj npuas thiaj li lub xab npum yuav zoo nkauj li no. Yog tias nej siv kuv cov roj no xwb no ces nej ua kiag cia 30 40 nas this xwb ces khov lawm na. Ib txhia nej tias nej ua no ces yuav tsum yog 2 xuab moos mas khov, tab sis tsis yog li ntawd. Cov roj no ua ces nws khov zoo zoo thiab ua laib lub xab npum kaj kaj zoo nkauj los kuv rau hmoov kub ci ces nej thiaj li pom ci ci cov hmoov kub, tab sis yog tias Kuv ua ua nws tsaus ntuj lawm kuv thiaj thaij pom tsis tshua zoo nkauj rau nej xwb os qhov no na. Yog nruab hnub no ces yuav thaij pom cov hmoov kub ci ntau ntau hauv no na, no ces taws fais xwb no ces pom tsis tshua zoo nkauj tab sis yeej pom hmoov kub lam luag, nej nyiam li no los tau na. Ua tau lub xab npum kaj kaj zoo nkauj li no, ib lub li no yog nej mus yuav rau tab laj ces nws yeej poob li xya yim caum phav os. Cov luaj li no ces yog cov kim lawv muag 140,000, 120,000 tej na yom. Tab sis yus txawj ua rau yus siv lawm ib lub huam xwb no koj ua tau ntau ntau, ib lub xab npum no koj ntxuav lawm tsheej tog hli mam li tas thiab. Yog yus txawj rau yus siv koob qhab tshaj plaws li. Cov tais xab npum no ces nej nchuav tau yooj yim thiab. Nchuav lawv tej lub xab npum ci ci tias nej ua tau lub xab npum zoo khov tiag muaj khuv nab phaj, ces nws khov li tus huam xwb los tias nws khov tshaj tus huam xwb. Ua tau lub xab npum ci ci zoo nkauj li no, saib kuv lub xab npum mas kaj lug xwb zoo nkauj tshaj plaws li. Yog leej twg nyiam txog kev ua xab npum thiab nej pab nias tiv tam pub rau kuv thiab os, kos like kos share pub rau kuv thiab. Nyiam xub twg los ho los pab comment qhia rau kuv hauv no thiab kuv mam los qhia rau nej ua txuas mus ntxiv na. Yog thaum koj txawj ua rau koj siv lawm ces koj tsis poob nyiaj mus yuav tab laj, tab laj ces nej yuav ib lub li no xwb ces yeej 90 phav los. Cov luaj li no los tib yam nkaus yom, yog koj txawj ua rau koj siv lawm no ces nws yuav pob phais tshaj plaws rau koj. Koj xam maj hloov xuj tau tam li qhov toob kas ntawm koj tus kheej yom, koj xam maj mus tshawb fawb tau tias tus tshuaj ntsuab twg zoo ces koj coj los siv rau koj tus kheej. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws kuv xav faj rau nej cov niam tsev uas nej ua xab npum siv, yog tias nej pheb tshuaj yooj yim no ces txhob rau tshuaj ntsuab ntau na, yog nej tsis pheb no ces nej thiaj li rau ntau tau. Yog leej twg ho tsis paub tias yuav rau li cas, yus tsis paub tias yus pheb los yog tsis pheb no ces nej rau raws li kuv ua qhia rau hauv no xwb los nej tau na yom. Nws yuav ua laib ob lub zoo nkauj li no, lub ua paj no no ces nws yuav yog uas daim tais ua paj no na. Ho yog lub no no ces nws yuav yog ua tau lub zoo nkauj yam li no yom, ua tau lub ci ci du du zoo nkauj no thiab. Nej ua laib xab npum zoo ces nws tawv tawv li no. Yog tias leej twg ho nyiam txog kev ua xab npum thiab no ces nej pab nias caum rau kuv thiab txhawb siab pub rau kuv thiab na. Txhob hnov qab kos tiv tam cia thaum kuv los tso cov clip uas kuv qhia ua xab npum los yog tias neb nam txog video xab npum koj thiaj li yuav pom na. Tam sim no ces kuv nyob rau sab Nplog teb xwb, cov nej nyob rau sab Nyab Laj teb, sab Thaib los yog tias sab txawv teb chaws na yom, nej ho pom nej ho xav ua no los nej kuj tuaj yeem mus yuav tau cov khoom nej kuj mus ntaus nrhiav raws li hauv tej Lazada tej lawv muag khoom na yom, nej kuj mus ntaus nrhiav tias khoom ua xab npum xwb no ces nws yeej tawm los nws muaj ntau ntau kej muaj ntau ntau hom. Yog koj xav ua kom laib lub zoo thiab tawv tawv ci ci no thiaj koj yuav tsum nrhiav kom tau cov tshuaj coj los ua nws yog cov zoo na yom, ces nws yuav ua laib zoo yam li no na. Thaum nej nkag pes nrhiav rau hauv no mas nws yuav muaj cov kim cov pheej yig, nws yuav muaj ntau kej yom, ntau tus nqi. Ces koj mam li mus saib rau hauv seb koj ho nyiam hom twg vib thi ua no ces ua raws li kuv cov clip video kuv tso rau nej saib ntawd xwb los yeej tau tag nrho los nws ua tsis nyuaj na, ua yooj yooj yim xwb. Yog thaum koj txawj ua lawm ces qhia nej tias khoob tshaj plaws li yom, ib lub li no xwb yog koj siv ntxuav muag ces siv ib lub hlis, yog tias nej cov uas nej ntxuav muag dham maj das, yog nej cov nej nyiam nyiam ntxuav muag thiab nej siv hnab tis foob no ces ib lub no nws tsis kav ib lub hlis rau nej no ces loj loj li no na. Yog koj txawj koj siv ces pab yav nyiaj thiab cov txawj ua tseem ua tau muag tib si tias yus ua rau yus siv xwb, xuj dham maj xaj poj phais tshaj plaws na. Koj ua koj siv koj paub hais tias poj phais tab sis koj mus yuav tab los siv koj tsis paub hais tias npab las ntawm kav ua ntawm lawv ua li cas thiab puas poj phais tiag. Qhov koj yuav tsum maj cai tshaj plaws yog yus txawj rau yus siv. Leej twg xav tau cov khoom ua ces nej mam tiv tauj rau kuv tus Facebook Kiab Vaj Saum MK, kuv muab tso rau nej no. Nej pab mus txhawb nqa kuv sab tom no thiab los tau tom no ces nws yog qhov chaw uas thiaj tias kuv los muag kuv cov khoom xwb yom. Tab sis nyob rau hauv no ces yog qhov uas kuv los qhia nej ua kom nej txawj ua. Leej twg xav paub xuj ua dab tsi los nej ho muaj lwm tus tshuaj ntsuab es zoo nej ho tsis paub hais tias yuav ua li cas nej kuj comment qhia thiab nej xa tuaj rau kuv, kuv mam li ua qhia rau nej los yeej tau tag nrho na.